Ndizi TV ubwansu bw'umugo ine kwa yaiteire kiro monto asense gatomanya tuna yaiteire mwanchu murigerere bogetaseni kia Ndizi TV na indi na akoretire goikase ward ya Bugesero egotokase ebunge ya Kitutu cha South county ya Kisii asenkumirana n'omongi noyo mokoro kwa Mary weteira mange asubugi mabwaye ayua gucha gotoerera korokende kwa marorire nchira buka gwetaiga rere na mwanga tiga tusange kurwali skuli yae atatebya alietire gucha anene mono asenka anyome tugocha michando ya mubwatire etalimeke iyo gucha gotoera seyemo aseyemo tonyora se mitandao yaito ya Ndizi TV News digital abona nsema ya Facebook na bayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube nende nabo gutuma ujumbe yao gwetera se namba yesimi eyuere ase TV yao igobana nonde asenka ya yega tucho gusanga egere tororengana ki ekente kitogo kerolia guchi nende koro kwaligiririo morobiri buno yoiga mwanchu murigeria butambi kubikande simi ose namba yomo namba yori na tarira igona boko ligiriria karotete kumukwanira wose kumubekera kenda sesimi enambe yugwetabo ase TV yao eyo nere namba yae igobona karansoike ekarato gusanga no mongina Mary nago kiro wikasenka yao pia muno nabo koira ngora ni metubugima wetera mangana manga tali make bono nabo kore makigima buno mukungu egerora sanga naintwe mwanchu muligiriria amanyeki ugwetera nabora nyorenga mbake bamanyetali ugweteraga kuri ndigusia usinenene antuna bangi mbamanyeti rero ali tutagete bamanyenga na hararia ya gwetera subugima bwao tebali mwanchu muligiriria ngana kyokurukwa ugutumeke kamera nje ngoro kumeri mora seitombogeka nona nyume tugocha gaiga magakone twamenyete bia tokanyora abana buya abana sta tutarenda bumungina Mary ugeka no gwate baseni abana bamino mbaro bayibuli ba mbaro mama asirete na tata gasirete no mumurore ngotokonya igasirete ono abana batigarete baminto mbabere nabaro burende moibuli bunasirete mbangusete ntwanyore to mugondo kurusa baibuli no range na inchaiga ngumbunsa lakini renda bana bumbia bale ngonkonya bale sibakonyara lakini sibatali konyara na baondeire ndibono gaki na intu ntubwate ayara makongura lakini rende ngonkonya bale ngonkonya abara bamura babere abarenge batatu yo magasira bwatigara babere na baiseka bali babere oyo mali marani oyo ndegale boruya ibo murabaisike batatu bamura babere turabaisike batatu bamura babere okanyomo no mwako ugo ndi wachita senke jana jete 81 kale sana 81 tukamenya musibati na haro lingi nkira kinta nkonyora bana bono ngasiganurende ngacenge tukamenya bia tukanyora abana bono muna tuanyora abana nkanyora abana bonsi abalista abana baiga tukamenya bia magakona gache magakona ne plumbo lenge alengu mu engineer nongokora lenge gasi na rubi tuamenyete na rubi njiko muteidiga ngende nkante bia abana banentete basome skuru town pangaini tukaba tokomenya bia nenda wichanka gaigo rage ogorera abana bamwe abachianga bia bagorera mpaka chindagira muneke nyuruge gonte kiara nchekera ntigire na rubi tingumanyanga nkia chokoranka bono in fact mugakone aba humihete ka kubeka mache Mombasa ono una humia akaendera rende kurwale wake agacha kabwena agwete amacha aliria kuigura mache se amacha gasoka aliriberera akera kindirende akamwa affect ria gasoka ne chinguru
lakini rende ntokumanya ya nyasa nabo nyasa mbangirite nganti garenje bieka iga bono buna nantigete nje bieka obugima buri ambege tobuya elindi mwaka kiorenge ekero mugakona gusira mugakona asirete 209 kubwatekana no mugasukano yubwa macha na bwene takaendera nende kunya gukora kora kigasi bono ogusira kwa nende bono maega gachitaka rwara akego lakini rende bono tokumanya kiagera nche buna nkorigereri nende ntari kunkachonde omugondo uyu nobwate mina sana nkoni barenge mumuro mwabo mugakone nkoni ari ngo mugondo mugakoyone kare na rubi atamanyiti bono ekera oni mugondo mate kapisa ahonereti mistongwae mugakone tabegeti sei ekera achiri akabira kaonerio bono oregaiga mugakone tabegeti sei oyo bono onirie kero mugako oyasirete nero oyo bekirensa kera asirete one kero nigu nga nchebone kero ko nigu na kero ngulero mugako ikera mbwata mayanda mange nomba nonoro chenkulirande ekegera nchebone dinjit kubwatekani mangana mugondo ikera narenge muntu mulimi najite kumanya nende namenyeta nende narengo rengereringa mangana bulimi makare kero mugako nango ko ari kubwata chitenda okore gasi abana bana baende skuru biya kirege ntumbiya kire one kero nacha kubwatie mangana yo mugondo na kero natigeri nje bieka nkubulire nde uyo uraiga ningu nganyarebe no uyo uraiga ningu nyarebe no mangaini ndake ntiga igo nteba nguchikubuli mono na nche ngukunde buno mugako na kure ono ntigerange okay ngacha nkabuli ngaitira makongurenda amakongu ayane ntaba erese ira rata kongerese ibigege bikaga chinyumba munonyero chinyumba sa ingine baicha banyageriri bati bataite gwetera ribati goro basoe nkura kuri nyomba nkura mbaka mbuye sirimbi ngibwa abantu bagutara isika iga bange ngakira no nde nyomba nende juzi tu abande mbaro bono bachakire kwirigerire ose bachire chinso bono bachandike kera nanye kora bagonkonye kiagera bogima bamenyerete abagutakana inje mbakonyera kininsinyu bono ndranga liberere yemeke yemebe kuminyokani ngo mbaka kirege ntogetichete ondetaye bono onkonya ntigarete nje bieka ndengereria mangana makongu ndengereri bono ikanisa minto ntuegereti bumangana ande makongu bono minyokera chikanisa uma ene ngote yekene minyokera kanisa na ike kanisa na batebi na menyete nchandegete tingo batenga kinchandegete agujikolireri bakira baenda bamonyerana bante yumungina ngikimono chandegete nteba gakia kiro mutureti abatebi bakira umutureti bate yayo mungino inabwata obokonkuru muchoye nabwate nintanya gote igo nabate nabwate bankonya muna bagonkonya naso nyumba nabana buruche barege higa naso na baro nyumba nakira neri serebe se ibono acha kubwateri munoroche bono mugondo ira ndo mugondo yoro irani kuiraneri oyo na iraneri kanyomo ndoro bono na oruro roke serikali oyo baonetie kero mwako gakure baonetie kero mwako nakure after na minyokire chinjira yani ko minyoka mbaka na iwo mugongo ururire se igo nyumotare ne ligu mugondo yogo ngakimwe ari koragira nabana ba ndega ki umuntu ari ngonkonye singi 20 ninjira naguri kirasi ikikwendikie machere nende nacha nakwana no mumuro ntonaro yule mato yu agachite permanent naenda namuti umeta bana bali njara bali ngakitokora utebwate mitulire yibere tigamangana machere bwate mitulire yibere gendo koreke gendusi bono muro yu ntonero rande ndira matukatari make igo sense mo njara rutingo tebanga nimbwato bokongu in fact yakurukumoi ingo korali barua rende byuko nyakorento muchanga oyinero rankonyere marangi agonte bigenda listo muruseli mitulire biraendetinga ona bona amenyere to bugima buri one bese nkoegwa mwana naroro mbwato umare mafu neru umieto mutukuru maega iga mangana mugondo bono tingo manyaronga katora so mwana ase gipindi gya kabiri asabana nataka tora focus bona nakikonye mumenyete mutaranyoro mugondo uyu na batu amenyete igo bono
nkagendera igo nkagendera bagante itutama tutama pi gendera komenya nyasaye na amanyite bono gendera komenya nyasaye na amanyite nkagendera riuka kunya komenya nakira abana bana chisimu nabate bono ngaki komenya ga kimuraje kunyora nkwirete nyumba enjara bante biyayo mama ngokokonya turi nanyora umwana sajindo ntomere singi 500 simimi ichibeze jina rusingi 200 naenda natunda 300 ichi na teba ndarwara rinde ngakinkoba na tebi mwana tegechira bera gabu nabondo tura igusu mwana iguri kuba butuko tomo minyokeri nyagitari nabona amenye tu mwana momenyete komo obwato mwana muto ni bwato mwana korte from 4 obwato mwana omoke bono mwana yo makoroche era to gocha kumukani unabona jinse ichiko ikachenda agire to kumukani nga kende kiera tamanyeti bono na amenye ubugima bole igo no ntumira nabantu para lakini nabakorra ngo mubuli ubusaidizi lakini takumanya guchimenki nkikere bono mpaka nakueresa kiru muntu ngandi gatugwera mpaka bono abange babo bagante bali bana riruse buli onkonyire otebe ine bega oche yewe tabone bega musabiriri ono ngacha nkebuli musajo lione dio mugondone ngankuru kwe bega igure yaye ngateba digangire nchende mereri kegera tali magosane ngokira najire kumye bona bande bagatana munanyoro uyu no mutanzania bona banga bamanyite nje no mutanzania timbwate bone ose njene bega menyete town ngonya gonjo kana town nyoro bokonyi lakini nene ngote abantu abange bali bankonyire kakinya sawa seseni yasukwira ni mugondo yasukwira ni mugondo nyasaba seseni nende kakinya sawa nyasa uri uko bali umukaso abamente ngendagire obegete ne yawo bone ne yane litoke line liane litoke gwikira litoke ligutrimboka konyora achire lakini bono nachitaka ina na turwe serikali yaba buraka serikali yaba buraka nerengiraniriti abantu mete ngagenda Kisumu se serikali yaba buraka nonye bakurwanirira abasibati bono bakade muga kuinga kuranje oru mugondo bono njengaga ngani igoka bangiranire kinko enda ali se namba ngateunga enambe yerusiri mpaka para mate orobega ru rusiri mpaka para bono bachiti kuna mugondo uri umate bono nende munango cha koirana ngende mbate namba yane gocha yonsi elindo bobega buri na inche konyora undo chande gitore bega na inche mokonye ngirania maseseni ali na inche na akorete na inche na eta abana babanyene ikehoruma etekero gokonyo goteba asanti nyasaye gakurikirũria maya igo kwara sabiriri mono kwaronchukana ni mono nkonyora bakanarira yani nkonyora narira yeki tiga tunenda somo ko mwanchu murigereria maega yo kwiraniriwo mugondo ye oyo anyariko bagakurwa abantu bakaonia maega yo musacho ayo siribo mabwaye mwanchu murigereria bono iga omongina meri nigagwatu mugondo ye andagwakira ngambia mana nonye ngatara koro bokongo na metro mwana oyo munyaruka ukorete form 4 kurete bake course bichara batatain course kia akorete kurinda mwana oyo tabwati gas na ndina watu mwana omoke ngwira na tore omongina meri atutebinga na rigo kwanira igoro yo mwana oye ubwate umuchando bwobonko achibototeinga omwana oyo nere ngikia muberete anene mono ekine kikiagera na chanka boya singenchekera ndigeti igo baringe no mwana oyo mumura okorango tabwati obonko bwikiranite bija kwira na tore tobese gusuka enero Ndizi TV obwansu ubwo mu Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukuru ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire nemo ibire isato isano na ibire eyemo elio to bwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe
Osmo Traders Limited ne duka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer cikoburukane cirange nigwikira ciriuraganie boigo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuli citico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amace buna cipipe na boigo ni citab mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. A company ya Davis and Shortleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipamp chiria cyo gutumike engine na boigo icho gutumike stima nkoni bali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipamp chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichicho gutumika stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima guikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bale nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisime ase namba enoti isano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shortleaf ango yobo kori imirimo bwao asogutumika chimashini chekerero Ndizi TV ubwansu bw'umugusi mbiyama naendo mwanchwa umuligereria bwegetaseni kia Ndizi TV asogotoganya twikira somotimoko naende twiranire n'umungina Mary mungina Mary nigari na mariga mange ebinta etera senseye koroko mosabereri koroko monto tabwatie nka yae koroko monto taruchiki yakora asengencho y'abantu gete kurende amugondo wanyorire koba gukoirana Mary. Yes. Karibu sana nande twiranire kurwa somotimoko mbiya muno twakirinya sambi yakwanyorire umugondo mbiya muno gakimbiya muno gakibasise nigu gakibasise nigu bali bambwate tokoboko bali bate nete nanje bali nete chikanisa cyabo basese nigu bako korire kwa beiro umuntu na beiro umuntu asubucha kuna kuri moru sindagera yawe kabisa mbiya muno ngwali ukwana guselizi bwachite kondi gimwenge no mwana ogumumura ngaligerera inkaranga nabwatu muchando ibere oyo mibere nera ntebya ngo mugano bw'umwana oyo nakina kwa munyorete kaligo karante byange story y'umwana oyo yiga mugano oyo uri umutambe sana umwana oyo arenge ekero tatu mwabasirete bono gachagite guturigeri bono umete konya twamenyire ubugima buri iguru mugakato begete bono agachaka guturigeri bono munachaka guturigeri abako ende primary ukoruororo nendo genda sebi chikonda chire
bono agacha kunara bona kubwatia abantu abanene sibakwenda chikonda ebibaru ebi bya mujengo bona ali umwe tugutabana na kulia ko akoboke nchara kuru nyumba nini tatu mwabotayo nini bono umwana yiga agatereria gakainse ali ngokore gasi kabwate birengereri agatereria gakainse keratereria gakainse bono akeratereria gakainse akaumia umutukuru maega bono keraumia nalio mwirete nyagitari kablong ekera kablong yabwachiete achiete na bamga bande bono keratereria gakainse kamubeka kablong akarwari gwa kabwena nkamurenta nkaiga bono bakabaruka amachara nonye n'umwana uri munare ine guruwe kubwatsi bari baruguru nonye umwana uri munare gakurukuricara bona abana bonse pimu cyumugima bakurukuricara amachara bone kero umwana yabayigo akamwere nyagitari kablong eka eria gwetare gukora mujengo airetu njentayo n'abantu bari barengenere bona linchite gotebi bona kero natebi in fact ngakora kinkaimukia oburitobu bona oburitobu nende bukangengire ndenche n'umwana muntu onkonya tayo nene nkagendera gusabira sa abantu gakinkonya ninki umwana nyagitari mos gichana ibu muntu gukwaneke Gusii gichana ibu muntu gukwaneke gere igangubugamba nere ekera ni maita abantu abo mbabwata mabira omaene pi umwana akabwena kairana nerenka bona umwana yekerachi kutabubuka kubwena pi tachiti ko banomo bona agansa kwibekera yani agansa lenda gukora ibintu biri tutakore ntu ngaenda so munyagitari agande okumuhira special school abera special school achikubwaterera inyo nenda guje kubwatera ini abiye umwana rero ngwisibiri ali cyanga rero ngwisibiri ali bieka emetenere mbutolete nyumba ali ntaite kumubikire nyumba na kikuru jende meretari maita muntu mangaini okoena ngora bono nde metari ko borokia kwane no gwigita nije mubikire nyumba yabu ndigio musibati kebwango igamurentere na baromanya kubwatiro ikegera bona mangano mugonda aherire lakini rende se skuru mubegete egwaka na chibesi nyinge bo nende stiri nende ngaso troju mangano mugonda ambekiro busabiriri nende bono umwana enera kambe ko busabiriri bono nkabango konyo ndo nsabe namba yesimi ontomera onde nsabe baby school otome school una bono mu minister naro yo mo bono uchieto bo senator ontomeiro obeire una tata obeire una mama ekegera sandusiri tinkonyara kwerusi esandusiri na tata mwabo sarusi tata yani okorange nyumbe inero yarenge ebati yaito ibo mwashimi wara kwachi parcel ale ngina nkwenda obisiae chipasali chaita bono no taliere ndi tangu mwana itaje school bono nero bamuna tata nero bamuna mama nero bamuna musibati mto nero ban no mwana ale rekini bono ebintago kore birito ebinta nkonyire nchine ebirito in fact ne ebirito igo gwikira bono umwana ina gwena tumutu nabakwemanya nabakwemanya lakini rende bono skuru elimo begete nere ngeto burite kegere ukwemanya agosoma special school bogere mati nene ngodebanga senator mbiamono nende mbiamono nyasa komente nenda komente mono ekegera no taliere tangu tindi bugimo bono ndi ekero mwana uri konyaromba soiro mutu mpaka nonye mbara bungoiru rubale ngamangana bate bunga umongino uri no musabiriri isturu egera timbwati singo konyakuru igo ugwate banga no chomoro sere kanyumba nsaiga igo nkaikonya kurara senyo na ruchino mwana munene mwana uri kubaye n'umuntu munene omwana no akurara na inche nyumba no muko sanganere nyumba nkurara nyumba ime mwana uri itandike no kirira igo nanya ite agwate miaka 29 igo nanya ite tugusange nyumba ya mesa uri okuremero senyo yo kwererwa yo kwererwa no tali wanche kwenu mwagwate bintu bwene lakini rende nyasa wanchire birene bona gana kyubugima buri wikira bono iga tindaba compatible vuya lakini mnabono namakobete skuru igoro ninda fatali noni chitoronkungira chira lakini nene nkorigereri inkamwe woja bone iga mbake bitume bibichere timbwate totally timbwate pi
no nyambona iga no na obusie gekombe mboyise nyumbeli na mungonya komenyera igo nyasaye na amanyete amamenyete na mwisoko no tamenyete no mwisoko nende nero konde miyani umwana uyo ndusiri atame ondiri ari ngo umwana ugutabuko se umwana aba murabeke chichi bagwikera uri lose tangu timaitinga tangu nje nakule lakini bona umwana ondemerere nalega ndonywa maji turare tari kuburi ate mama umwana era nanyora useke kiali namutebie na bongo mugurire keki kuminchira twaenera ubugima igorore ngocha gukoriki in fact na umire ngocha gwebeka tarani gase gusiye itengima na umire mwancho murigeri batogende tukobana umungina Mary okorro umungina ukorera mariga sincha bangina nturabaremereri okorro umungina ukire korera asimura bagusiye igo nagenderete gwitira amangi amayene no ndasinka yae yani oyaitire bunagenderere kubaeresa ekerari na bana gusange nyumba no mwana oye wikire kerengo gyukunyoma lakini asingenchi amangana amangi yubugima amangi mpaka bono iga agenderete kuri wakire nyasaye mbuye mona asingenchi obulimo bwaye bwiranire nere tacharu kumusabirira naindi lakini bona ena bwatu musigo gwe school fees ko ira gali ase school ya special school aso mwana uyo nyorita accident chinga kiari kubaligeria na bwatu kuganya gwe school fees na bwatu kuganya ko mwana oyo munyaruka nera nyora sakobera ase nginjo kodre form 4 yo kuwateba tacheti gukora oyo umie tadakorite oyera na korite form 4 akaenda ECD na ale kabutukira njiri saburi chibesa ona na bakirete igo nakirete igo lakini form 4 era na korite bona mungina Mary kwandira bagusi obatebinga okugani kwa onkuruki nyasaye wanchire kwanyoriro mugondo nore ndagera gwikiregeka umanye guchakoba mugonde ndagere wikire ebigeka kaebe umanye ko nyibeke bechibesa oyirira umwana uri ukali school okugani kwao ereserango mwanchu mu akinja narengo tumeke kamera ye okurigiriti murere egero nyababwata kende mwanchu murigiri namba yeseminere nsabo ekero gukunwa no mugano ye Mary no mugano mulito ayandi nali agusinyigo kwana igasembe akorinde uyaiteira segenjo na ikira senka yae igo banekera gugusaba bokonyi motegerere mororera mabera mororera rijanda nere familia ya etenene agorokie gesabo kimwakoe osirete kako baligeria buno mwaka bwinga batebe kaki abanju ba minto nje no mugusiti ni mo Tanzania nonya mo konrango nyako ba chandalende in fact sa mabera ali mwanya bantu sa mabera ali nyasa tongerete nse elioba tindi ko ngainereri umwana oyo iga era namwirite school ichinanyorete nkego ni school akalitango na bacha igo mutandao lakini nene ngoteba kusiba ntumwe si bisi mwabeta esa ukimugusine gento negesa ukibwata mabera kagimwa nkondorera mabera mombe kine njemenye bona abantu bandi natalire para makamacha elire mubiri napime tuno munye gitali agante amacha elire mubiri akita ngwacha bonko je gaki mongoje uta ngwacha gaki monko nye gaki tali ngonga ine tiga bamureke none chibando cyane chiko bagaki nje ninkoja abandi gaki monko nye gaki monko nye samabera ino mororera abana bamabera mwana tayuwata none kibarua tingo nyara gwatoro nona bara imure Gusii ondorera umwana oyo nabe kunone county gali anya kwabusa akiankonyere tinja ko bamatanga nabo bosoku momtinyoro mondo kombekera yanga polo mungire manchu murigeri yakore kwegure karoro chumunyina akurira igo yaitire akinanya itire gake Gusii mwensi piga gake Gusii mubwate biroge binene rora mabera tiniko ngaindiri muchino royo mugono nari nkurira noroyo no muchando nje mbwate nimbwato muchandara kabire mbwato muchando nje bieka ne family eyega nimbwato muchando bu mwana uri neirete school naza sabite byombe goitaga iga kamoirire school ebyombe bigoche ebiko bogoriri batiere bire
njibono timbwati kende nyasaye ngusaba nonye mbali bankonyete chibesa nkamwirire skuru abandi abantebeti ng'anturi gwakani faida lakini rende gaki nkonye nanje noyo mino no botaka bokoera nguchandika iga no mugondo no ndiyo rengo tangu tinikorera tangu nanje nde buna bangi na bande biamono biamono so kwanja gwekene na unyenyekevu enkegera mbaro bagunsiara mpaka ngiunga tingoro none galie parango maga magaiga mbanga kikaye kerogo kerengi karanse omonto yale nkomanye kero na ikaso bosibwa sinkorwa noko kan kwane ekera timbate otherwise abanta baiga abanyangete nonye mbona iga mbago chaiga esimoko ngoji ekegera mbaro chinga na irege ntokeri batata kero koni kwa mumro mino nere kwa makumanga nendo musacho nero kabaragiri ndiya mono gaki ndiya mono ntokogendera mono asinge mungina mere obeire so emotional asinge mangana asinga yae egento naru serious ali ne fees ekonye umwana uri ukarasi skuru n'umwana yo munyaruka ukorete form 4 uri nkaga iga n'umwana wa yamba bwatikende nehereta bwatikende no nyuira nerigo mugondo kora ngigonye ko wati mu gano yoiga kwa nyoigure nanda bagusina abantu abayamure namba ya yesimi eyu erensabo ase TV yao nabo kumwakira mugambe koma nahande nabo kumutumira kende egere nere anye kuigwa buno moibuli mubuli akarakurira iga nigekoba obokongwo bonene nonye nase umwana oyo munyaruka baramonere oyo gendrete kumusira asatambe igo gwikira chinga kichindo mwanchu muligereria nimanye tenga no kunene liyanda nimanye tenga no kunwe ne na mabera nabukanyara kabago komokonyo mungina meri neratige kuro kwa marieta ali amange abanyakinyero bamubakire amange igo yaetere no mungina kera amwire gusanga igo yaetere mwanchu muligereria ikachinga kichinde naende asomorovelio ona yetere nche nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita ande butambe nigo bagoteba koramaya ogende